Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada sore yang berbahagia ini kami dari Lajnah Basul Masail Mudi Mesiraya Samalanga Bekerjasama dengan Maha Ali Mudi Mesiraya Samalanga berhasil mengadakan sebuah acara yang kami namakan dengan Madrasah Ramadan. Masa madrasah Ramadan ini insya-Allah akan uh, senantiasa menemani menjelang berbuka puasa anda mulai dari pukul 5 sore hingga 40 minit ke depan. <coughs> Baiklah hadirin, uh, di studio hari ini telah hadir pemateri kita, guru kami Tunku Mursyidi Abdul Rahman. Apa khabar Tunku? Alhamdulillah. Sihat, sihat. Hari puasa pertama hari ini tunggaknya. Iya. Semoga saja mampu kita lalui dengan ibadat-ibadat. Amin ya Allah. Baiklah hadirin, Tungku Mursyidi merupakan ketua Lajnah Masul Masail Mudi Mesiraya Samawang. Adapun tema pada hari ini menyangkut tentang puasa dan historis pensyariatannya. Namun ada kabar baiknya dari kami, insyaallah nanti setelah materi yang disampaikan oleh guru kita, kita akan membukakan pertanyaan yang nantinya dapat dikirim kepada kami dengan nomor yang nanti akan kami berikan. Sebelumnya marilah sama-sama kita mendengarkan Uh, wejangan ataupun nasihat tentang puasa sekaligus kita mau mendengarkan bagaimana histori pensyariatan daripada ibadah puasa itu sendiri baiklah pada guru kami kami persilahkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah amma ba'du Alhamdulillah. Kita di hari pertama Ramadan ini dan dalam program Madrasah Ramadan. Madrasah Ramadan bekerja sama dengan LBMU di Mesir Raya dengan Maha Ali Mudi. Berbicara tentang uh, puasa dan sejarah pensyariatannya. Yang pertama tentang puasa. ...kita bicarakan dulu apa itu uh, puasa dalam bahasa Arabnya siam ataupun saumi. Yeah. Saumon ataupun siam ini uh, secara logatnya ber berarti adalah tarkushi ataupun insak. Insak daripada sesuatu, menahan diri daripada sesuatu. Yeah. Ini adalah makna logatnya. Sehingga uh, dalam Al-Quran ada pemakaian kata-kata saumon... Uh, yang bermakna alorat. Dalam kisah uh, Siti Maryam, uh, beliau berkata, "Inni nazartu lirrahmani sauman. Falam falan ukallima alyawma insiya." Uh, saya bernazar bagi Allah akan berpuasa. Maka saya tidak akan berbicara pada hari ini akan seorang pun. Uh, nah uh, sauman di sini ini adalah uh, Maksud beliau di sini adalah Tidak berbicara Bernazar tidak akan berbicara Jadi sauman di sini adalah menahan diri Menahan diri daripada sesuatu Yang sesuatu di, di situ itulah tidak berbicara Ini pemakaian kata sauman Yang secara logawi iaitu Menahan diri daripada sesuatu Ataupun meninggalkan sesuatu Kemudian kalau secara istilah syarak Sauman ataupun siam ini uh, Sudah kita maklumi Iaitu menahan diri daripada Beberapa hal yang telah Ditentukan dalam Kitab-kitab fikir Itu hal-hal yang membatalkannya Ini adalah secara istilah Kemudian uh, Kita melihat Sejarah Bagaimana puasa tersebut Disyariankan kepada uh, Umat Nabi Muhammad Maka kita bisa melihat ayat Al-Quran uh, yang mewajibkan puasa kepada kita. Itu surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ini merupakan surat pertama sekali diturunkan ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tiba ke Madinah. Itu surat yang sudah masyhur, ayat yang sudah masyhur. Ya ayuhal ladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba ala ladzina min qablikum la'an lakum tatakun. Ayat ini diturunkan pada tahun kedua hijriah, artinya uh, umat Islam ketika itu telah melewati satu tahun dengan satu bulan Ramadan sebelumnya, yang tanpa diwajibkan berpuasa Ramadan karena diwajibkan pada tahun yang kedua di tahun pertama ini belum diwajibkan puasa Ramadan uh, kemudian. Uh, kita lihat dalam ayat tersebut. Yang pertama Allah menyebutkan ya ayyuhallazina amanu. Allah memanggil uh, nida dengan sifat allazina amanu. Orang-orang yang beriman. Beriman beriman di sini artinya orang-orang yang telah mempercayai Allah sebagai tuhannya dan Nabi Muhammad sebagai rasul. Kenapa di sini dipanggil adalah orang amanu? Karena di sini adalah khitab untuk membebankan uh, furu' syariat. Jadi uh, otomatis yang uh, diajak yang yang diseru adalah kepada orang-orang yang telah mengakui risalah Rasulullah. Uh, telah mengakui dengan furu' uh, dengan usul-usul syariat. Baru dia akan uh, uh, setelah dia mengakui dengan uh, usul syariat barulah dia diajak untuk Uh, melakukan beban-beban beban-beban uh, takrif itu salat puasa dan lain-lainnya uh. kemudian uh, selanjutnya kutiba alaikumusiam uh. kutiba di sini uh, dalam ayat Al-Quran dengan manafuridha kata-kata kutiba dalam kataba, maddah kataba dalam uh, Al-Quran dalam bahasa Arab punya beberapa makna dan di sini yang makna maknanya adalah furida di tempat lain kadang-kadang bermakna yang bermakna yang berbeda kemudian selanjutnya kama kutiba ala ladhi namin qablikum sebagaimana telah diwajibkan terhadap orang-orang sebelum kamu maka di sini terpaham kita bisa memahami bahwasannya Syariat puasa ini Sudah Allah wajibkan Kepada umat-umat terdahulu Jadi bukan Umat Nabi Muhammad yang pertama sekali Diwajibkan berpuasa Ada yang berpendapat uh, Hingga kepada masa Nabi Nuh Ada pendapat yang mengatakan orang yang pertama Sekali berpuasa Ramadan adalah Nabi Nuh AS hmm. Nah uh, Tentang Tashbih di sini, kamar ni kan tashbih ni kama kutiba ala min qablikum artinya sebagaimana telah diwajibkan kepada umat-umat terdahulu di sini ada dua pendapat ada pendapat pertama yang mengatakan uh, yang ditashbih, yang diserupakan di sini adalah asal wajib artinya uh, Allah SWT mewajibkan puasa Ramadan kepada umat Nabi Muhammad uh, di mana umat sebelumnya juga pernah diwajibkan berpuasa apakah di bulan Ramadan ataupun di bulan lain waktunya apakah 30 hari ini ini tidak sama. Pokoknya umat sebelumnya pernah diwajibkan berpuasa. Pendapat yang kedua disamakan pada kadar dan waktunya. Maksudnya umat-umat sebelum Nabi Muhammad ini juga pernah diwajibkan berpuasa Ramadan. Kaum Yahudi misalnya Mereka sebelumnya juga diwajibkan berpuasa Ramadan dengan waktu yang sama 30 hari. Tetapi mereka mengganti puasa tersebut dengan puasa Asyura. Sehingga saat Rasulullah SAW ke Madinah, Rasulullah mendapati kaum Yahudi berpuasa puasa Asyura hanya satu hari. Sebenarnya sebelumnya kaum Yahudi juga berpuasa Ramadan. Tetapi mereka menggantinya dengan hanya puasa satu hari saja dengan alasan karena pada hari tersebut Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Musa dan kaumnya daripada kejaran Firaun. Kemudian puasa Ashura ini juga dilakukan oleh kaum Arab saat itu. Bahkan Rasulullah sebelum Allah mewajibkan puasa Ramadan juga berpuasa Ashura Ini memang ada yang ada yang berpendapat wajib Rasulullah wajibkan ada yang berpendapat disunatkan. Kemudian demikian juga kaum Nasrani. Kaum Nasrani mereka juga diwajibkan berpuasa Ramadan sebelumnya. Kemudian mereka menggantinya. Menggantinya ini ada beberapa pendapat tentang bagaimana mereka menggantinya. Ada yang mengatakan, ada dua riwayat ini. Yang pertama, pendapat pertama daripada Imam Hasan. Sebelumnya mereka telah berpuasa Ramadan dalam waktu yang lama. Kemudian, Dalam satu tahun bertepatan Ramadan, ternyata tahun tersebut Ramadan jatuh dalam masa dalam waktu musim panas. Sehingga uh, berkumpullah pemimpin-pemimpin mereka ulama-ulama uh, mereka dan uh, pemimpin pendeta-pendeta mereka sepakat uh, puasa tersebut diganti. Diganti pada musim musim semi. Uh, musim dingin. Karena tahun tersebut puasa jatuh dalam musim panas. Kemudian untuk tahun-tahun selanjutnya juga mereka uh, menempatkan puasa tepat di dalam musim dingin. Artinya mereka menjadikan puasa ini mengikuti tahun Syamsiah. Karena kalau mengikuti tahun Kamariah dia pasti akan kan uh, uh, panas. akan berbeda. Bisa jadi tahun ini jatuh pada musim dingin, tahun depan jatuh pada musim panas. Jadi mereka tidak sanggup berpuasa dalam musim panas. Maka mereka menetapkan berpuasa di dalam musim dingin. Nah, karena mereka nanti apa yang disyariatkan oleh Allah, mereka menambah harinya. Asalnya 30 hari. Kemudian mereka tambah menjadi 10 hari. Alasannya sebagai tebusan terhadap uh, sikap mereka mengganti apa yang Allah wajibkan. Uh, sehingga jad jadilah 40 hari. Kemudian setelah beberapa uh, waktu tersebut, setelah beberapa masa, uh, ada seorang raja daripada kaum Nasrani yang menderita sakit. Kemudian dia bernazar jika ia sembuh dari sakit tersebut akan menambah puasanya menjadi uh, ditambahkan seminggu. Sehingga jadinya 47 hari. Uh. Kemudian setelah uh, raja tersebut ada raja lain lagi. Jadi 47 hari ini kata raja tersebut Mahdi Salasah Kenapa ini 3 hari ini kosong ni Tanggung Sehingga ditambahlah Puasanya menjadi 50 hari ha. Dan inilah yang Allah maksudkan dalam ayat Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah Mereka kaum Nasrani Menjadikan pemimpin mereka Menjadikan pendeta-pendeta mereka arbaban. Ini bukan maksudnya mereka menyembah pemimpin, menyembah pendeta. Tapi mereka menerima apa hukum yang telah dibolak-balik oleh pemimpin mereka. Hukum Ij yang asalnya. Ijtihad, ha, Ijtihad. Uh, dari itunya. <laughs> Ijtihad mereka. Tapi sebenarnya bukan sesuatu yang patut untuk diijtihadkan. <laughs> Ha. Jadi mereka membalik-balikkan hukum Allah dan rakyat mereka menerima apa yang dibalik oleh pendeta-pendeta mereka makanya Allah SWT mengatakan mereka menjadikan pendeta mereka sebagai Tuhan hmm. seharusnya yang, yang menetapkan kewajiban hukum ini adalah Tuhan tapi mereka menerima yang, uh, hukum yang dibalik oleh pemimpin mereka padahal nyata ini kewajiban asalnya 30 hari uh, bulan-bulan Ramadhan tapi kerana enggak sanggup puasa bulan Ramadan musim, saat kena musim, musim panas, bulan, uh, diganti dengan musim dingin. Uh, musim dingin karena sudah uh, melanggar ni tambahlah jadi Se 10 hari. hari seminggu hingga akhirnya <laughs> jadi uh, 50 hari. 50 hari. Uh, ini memang uh, ini ini satu pendapat. Kemudian ada riwayat lain uh, riwayat lain dari Imam Bukhari dari kitab tarikh Imam Bukhari uh, hampir sama juga. Asalnya kaum ini berpuasa Ramadan juga. Kemudian uh, salah satu raja mereka sakit. Dan ia bernazar jika ia sembuh akan menambahkan menjadi 10 uh, tambah 10 hari lagi. 60. <laughs> <Juga> menjadi 40. <laughs> Kemudian datang raja, raja-raja setelahnya demikian juga. Sakit lagi. Tambah Dia juga demikian, bernazar akan menambahkan, ditambahkan menjadi 8. Kemudian datang raja setelahnya juga ...karena ini masih tanggung maknanya digenapkan menjadi <laughs> 50 dan diganti musimnya ke dalam musim musim semi. <laughs> hmm. Jadi ini uh, maksud daripada kama kutiba al ladzi min qablikum. Jadi memang puasa Ramadan ini memang telah Allah wajibkan kepada umat-umat terdahulu. Hmm. Hmm. Kemudian uh, pada akhir ayat Allah mengatakan la anlakum tatrakun. Dari ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan uh, semacam sugesti uh, dan pendorong bagi umat-umat uh, Nabi Muhammad untuk mau melakukan puasa ini. Karena puasa ini berat. Uh, karena sebelumnya terhadap bangsa Arab ni belum pernah uh, mereka di, dibebankan, belum terbiasa mereka Berpuasa. melakukan puasa sebulan penuh. Memang sebelumnya mereka telah berpuasa, puasa Ashura misalnya. Ataupun ha, ada, ada juga nanti yang yang berpuasa tiga hari. Tapi yang yang berpuasa sebelum penuh, belum pernah sebelumnya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala di sini memberikan dorongan tiga tiga macam dorongan dalam ayat ini. Yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala memanggil mereka ya ayuhal la din amanu. Jadi dengan sifat amanu iman. Jadi kalau memang kita telah beriman, mengakui Allah sebagai Tuhan kita, kemudian Nabi Muhammad sebagai rasul utusan Allah, maka kita akan siap melaksanakan apapun yang diperintahkan oleh Allah. Kemudian yang kedua, kama kutiba'an allazi min qablikum. Di sini Allah mengatakan kewajiban puasa ini sudah Allah wajibkan kepada umat-umat terdahulu. Sudah menjadi tabiat kita manusia. Satu pekerjaan yang berat bila hanya dipundakkan kepada kita saja ini terasa berat. Ya. Tapi saat Allah mengadakan umat-umat dahulu juga wajib mereka ini akan terasa ringan ini. Oh, ternyata bukan kita saja yang diwajibkan. Setiap umat-umat dahulu sama juga, diwajibkan berpuasa juga. Ya. Kemudian la'an lakum tatakun. pada akhirnya Allah menambahkan la'an lakum tatakun. Ini juga satu sugesti ini. Pendorong bagi bagi umat uh, umat manusia umat Nabi Muhammad untuk mau ber, berpuasa. Karena di sini Allah uh, menampakkan faedah daripada puasa ini kembali untuk untuk kita sendiri. Dengan berpuasa kita akan menjadi orang yang bertakwa. Kita akan mampu terjaga dari hal-hal yang memang tidak kita sukai. Uh, minimal terjaga di akhirat nanti daripada api neraka. Amin. Uh, selain juga ada faedah faedah yang uh, memang Allah Swt. ta'ala berikan bagi kita dunia dengan berpuasa. Jadi manusia kalau memang uh, perbuatan yang berat, dimana maslahahnya untuk dia sendiri, dia akan terdorong untuk mau melaksanakannya. Uh, memang lumrah kita manusia akan demikian. Kita, misalnya manusia bekerja di terik hari. Uh, bongkar semen misalnya ataupun lain-lain pekerjaan yang berat uh, Kesawah ke sawah dan lain-lain ni kan berat ni di di, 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 siang hari tapi kerana mengingat hasil panen nanti nah yeah. uh, kerana mengingat oh, upahnya nanti seratus uh, ribu seratus eh? uh, ribu maka akan ringan ini juga demikian yeah. uh, Allah menjanjikan uh, faedah daripada puasa ini untuk manusia juga untuk kalian juga ni untuk untuk kita juga ni yeah. Uh, maka akan terasa ringan. Ha. Uh, Kemudian uh, berkenaan dengan uh, sejarah disyariatkan puasa seperti yang telah kita jelaskan tadi uh, sedikit bahawasanya uh, puasa ini memang telah Allah wajibkan kepada umat-umat terdahulu. Uh, adapun untuk khusus umat Nabi Muhammad sebelum Allah Subhanahu wa taala mewajibkan puasa Ramadan, Rasulullah telah berpuasa Ashura dan uh, orang Arab jika memang uh, terbiasa juga dengan berpuasa Asyura sebelumnya. Uh. Kemudian saat Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ya ayuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam, uh, maka Allah Subhanahu wa taala mengganti uh, perintah berpuasa Asyura dengan puasa Ramadan. Uh. Sedangkan puasa Asyura Uh, dia tetap menjadi amalan sunat siapa yang mau melaksanakan ya silakan kalau memang dia uh, mau ditinggalkan ya tidak apa-apa karena itu adalah amalan sunat kemudian uh, dalam mensyariatkan dalam pensyariatan puasa Ramadan ini ini ada bertahap tidak langsung Allah Subhanahu taala langsung mewajibkan puasa Ramadan sebulan penuh. Uh, memang uh, kebanyakan banyak memang syariat-syariat yang Allah bebankan, yang Allah turunkan, ini bertahap kan. Ha, bertahap, bertahap, bertahap. Ha, misalnya seperti khamar kan bertahap juga. Ha, yang pertama boleh, kemudian diharamkan dengan kondisi tertentu, kemudian akhirnya baru diharamkan mutlak. Ini puasa ini juga bertahap ini. Coba kita lihat dalam ayatnya. Ke depan uh, ayat Uh, surah Al-Baqarah tadi ayyamam ma'dudas uh, artinya ada beberapa hari uh, ada beberapa hari di sini ayyamam ma'dudat Allah Subhanahu wa Allah Subhanahu wa tidak menyebutkan berapa hari ini pokoknya ada beberapa hari uh, ini memang ada dua pendapat ada pendapat yang mengatakan ayyaman ma'dudat ini bukan puasa Ramadan. Artinya Allah Subhanahu Wa Taala sebelumnya mewajibkan puasa bulan lain dulu. Hmm. Itu tiga hari, tiga hari per bulan. Tapi pendapat yang lebih kuat ini adalah ayaman makdudat ini maksudnya puasa Ramadan. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat tersebut tidak langsung uh, menyatakan sebulan penuh. Jadi ini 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 telah ada tafsir daripada ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya kutiba usiyam, diwajibkan kamu berpuasa. Ini berapa hari? Belum ada. Belum ada. Kapan waktunya? Belum. Juga. Belum. Belum juga. Ya. Karena kalau langsung diwajibkan berpuasa sebulan penuh, wah oh, ini terasa sulit, eh? sulit terkejut. <laughs> yeah. eh, sebulan penuh. Belum pernah kita dengar pun, belum pernah kita berpuasa sebulan penuh, enggak sanggup kita. Satu hari ya susah. <laughs> Satu hari ya <laughs> susah. Apalagi di di Arab <laughs> <je>, ni kan? panas. <laughs> uh. Jadi dari ayat pertama Allah Subhanahu Wataala mewajibkan berpuasa, kemudian Allah bayan ayam mamak dudas. Ada hanya beberapa hari. Ha. Maka sini sudah ada tafsir. Oh, berarti enggak enggak sampai setahun. Ha. Cuma beberapa hari. Hanya beberapa hari. <laughs> ha. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala juga uh, memberikan keringanan. Famankana mingkum maridan au ala safarin fa'in datumin ayamin ufar. Orang-orang ha. yang sakit ataupun dalam musafir boleh dia tidak berpuasa tetapi dia faiddatun min ayamin ukhar wajib mengkabarnya pada hari-hari yang lain kemudian dalam ayat selanjutnya wa'alal lazina yuti kunahu fidyatun ta'amu miskin terhadap orang-orang yang sanggup berpuasa ...dibolehkan memberi fidiyah. Uh, tentang ayat ini memang... Uh, ...ada dua pendapat para sahabat. Ada sahabat uh, yang mengatakan ayat ini adalah mansuh. Uh, artinya sebelumnya Allah SWT memberikan... ...hak khiar, hak pilihan... ...dalam melaksanakan ibadah puasa... Orang-orang yang sanggup berpuasa boleh tidak berpuasa dan dia wajib boleh eh boleh memilih me membayar fidyah itu memberi makanan untuk fakir miskin. Ini pada awal-awalnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga mengatakan ah uh, faman tatau alkhairan fahuwa khairullah Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Walaupun boleh membayar fidyah tetapi berpuasa itu lebih baik. Ini pendapat pertama. Di ayat ini Allah tujukan kepada semua orang yang mampu. Semua orang yang mampu apakah mampu dilaksanakan dengan mudah ataupun harus dengan masyakah dengan susah payah boleh untuk membayar fidyah ini juga keringanan Artinya Allah Allah Subhanahu Wa Taala tidak langsung menentukan harus puasa Ramadan. Tapi mesti diberi keringanan. puasa boleh, kalau enggak mau puasa bayar fidyah. Ha. Pendapat yang kedua, ayat ini tidak dimasuk tetapi makna yutikunahu, ha. wa alal lazina yutikunahu maksudnya adalah sanggup berpuasa tetapi dengan masyakah. Ha, ini adalah pendapat dari Ibnu Abbas. Jadi ayat ini khusus untuk orang-orang yang sudah tua, sakit, yang sakit, sakit sudah tua, boleh bagi mereka untuk tidak berpuasa, ha walaupun seandainya dia memaksakan diri untuk berpuasa sanggup. Tapi boleh untuk tidak berpuasa. tetapi wajib membayar fidiyah. Hmm. Pendapat uh, yang pertama uh, Ayat ini dimansuh Dimansuh dengan ayat selanjutnya hmm. Ayat selanjutnya Itu ayat kedepannya Faman hmm. Mulai daripada Syahrul Ramadhan Alladhi unzila fihil Quran Hudan linnas Wabayina timnal huda wal furqan Faman syahidah minkum syahra Fal Siapa yang telah menyaksikan bulan hmm, Maka wajib berpuasa hmm. Dalam ayat Syahrul Ramadhan al -lazi. ha, di sini telah ditentukan kapan waktu berpuasa, itu di dalam bulan Ramadhan. Ha. Dan uh, pada ayat Faman Shahidah Mingkumus falyasumhu Yasumhu, ha. di sini Allah Subhanahu Wa Taala menasah ataupun membatalkan hukum sebelumnya itu kebolehan untuk membayar fidyah bagi orang-orang yang mampu. Kemudian Walau telah Allah wajibkan Mesti berpuasa Ternyata Allah masih memberi keringanan uh, Sama seperti sebelumnya Itu Faman sya'a Wa man kana maridhan ala safarin ayamin ukhar Orang-orang yang sakit Ataupun dalam perjalanan Maka boleh bagi dia tidak berpuasa Dan wajib membayar Wajib mengkabarnya pada hari yang lain Maka di sini uh, kita lihat uh, ...ibadah puasa ini Allah wajibkan kepada umat Islam ini secara bertahap. Ini walaupun berdasarkan uh, pendapat manapun, ini kita beri kesimpulannya... ...Allah SWT wajibkan puasa ini bertahap. Mulai daripada uh, Allah hanya menyebutkan uh, wajib puasa... ...kemudian Allah bayan oh, ayaman makdudat... Jadi uh, hati kita oh sudah siap menerima puasa. Ketika uh, sudah siap kemudian baru uh, Allah nyatakan di kemudian hari setelah Allah beri hukum yang lebih ringan terlebih dahulu itu boleh berpuasa boleh uh, tidak membayar fidiah hmm. baru setelah hati hati umat manusia mantap baru a uh, faman syahida minkum syahra wajib berpuasa di dalam bulan Ramadan. Satu bulan, satu bulan penuh. Uh, jadi demikian uh, sejarah Allah Subhanahu Wa Taala mensyariatkan uh, ibadah puasa Ramadan terhadap kita umat Nabi Muhammad Sallallahu uh, Alaihi Wasallam. Baik uh, para muhibbin, Alhamdulillah di sini sudah ada beberapa pertanyaan yang nantinya akan dijawab oleh guru kita. yang pertanyaan pertama dari tungku fajar dari langsa e, pertanyaannya adalah syaitan katanya di bulan puasa dibelenggu tapi kenapa maksiat e, masih merajalela bagus ini <laughs> banyak orang yang berpuasa tapi kadang-kala -kadang tidak solat ataupun bahkan tidak berpuasa. Ini bagaimana tunggu <laughs> ini? Katanya kan setan di belenggu. <laughs> hmm. Baik mungkin dijawab dulu. Dalam satu hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Iza jaa Ramadhan, Fatihah Abu Abdul Jannah, Abu Likati, Abu Likat Abu Abdul Asufidati Syaitin. ...jadi syaitan... ...dibelenggu... ...apabila telah datang bulan Ramadhan... ...pintu surga akan dibuka... ...pintu neraka ditutup... ...dan syaitan akan dibelenggu... ...ini pengertian syaitan dibelenggu pun... ...ada yang menafsirkan secara hakiki... ...dan ada yang menafsirkan secara majazi... Jadi ...kalau secara hakiki memang benar... ...syaitan tersebut memang dibelenggu... ...terikat... ...kalau secara majazi sebenarnya setan tersebut tidak dibelenggu, dia masih bebas seperti uh, dalam bulan-bulan yang lain uh, tetapi karena dalam bulan ini banyaknya rahmat Allah banyaknya ampunan Allah uh, menyebabkan uh, manusia lebih mudah untuk mau beribadat. sehingga karena banyaknya rahmat Allah dalam bulan ini se kemampuan setan untuk menggoda manusia ini melemah maka diserupakan dengan setan tersebut terbelenggu uh, bersamanya karena sama-sama tidak mampu menggoda manusia kemudian uh, bila pun kita berdasarkan yang mengatakan pendapat yang mengatakan setan di sini dibelenggu secara hakikat memang dia terikat kenapa memang banyak juga maksiat bahkan orang-orang tidak berpuasa ini kita harus mengetahui bahwasannya Uh, hal yang mendorong manusia ini untuk berbuat maksiat bukan semata-mata dari setan saja. Awal nafsu kita, uh, kemudian lingkungan kita, uh, pergaulan ini juga menjadi uh, pendorong bagi kita untuk berbuat maksiat. Uh, ada satu tamsilan yang uh, pernah saya dengar. Uh, dari guru kita balik di Cemura uh, beliau membuat tamsilan bagaimana saya manusia bisa terjatuh ke dalam kemaksiatan padahal setan dibelenggu dalam bulan Ramadan tamsilannya anak-anak seorang anak yang membawa sepeda membawa sepeda dengan kencang ketika dia telah mendayung-mendayung dengan kencangnya Ini dia bisa melepas uh, pedalnya, sepedanya akan terus berjalan dengan kecepatan yang masih tinggi hingga beberapa uh, jarak yang yang jauh. Uh, ini di sini demikian juga di sini manusia sebelas bulan sebelumnya dia sudah terbiasa dengan ajakan setan, dia sudah terwarnai. dengan warna akhlak setan. Satu bulan ini setan tidak perlu menggoda manusia untuk menjerumuskan dia ke dalam kemaksiatan. Artinya dengan pengaruh godaan 11 bulan sebelumnya sudah cukup untuk membuat dia terjerumus ke dalam kemaksiatan uh, dan perbuatan-perbuatan yang memang dilarang. Uh, sehingga bukan hal yang uh, muskil. Kenapa? bisa manusia berbuat maksiat dalam bulan Ramadan pada setan sudah ditunggu, nah. begitu. <coughs> itu bukan hanya setannya tunggu ya, ya memang nafsu, <coughs> oleh nafsu juga kita, nafsu kita juga, nafsu kita ya memang sudah terwarnai dengan warna setan. <coughs> Jadi kadang-kadang kita sendiri dah jadi, jadi setan. Jadi kalau ada yang bilang setannya itu dia diikatnya di kita gitu. <laughs> bahasa lainnya demikian. Akhlak setan sudah melekat di kita. Jadi kita walau setannya sudah tidak ada, akhlak setan masih ada sama kita. Makanya sebelum berpuasa kita harus membersihkan diri dulu ni dua, bulan sebelumnya ini. Ini pembersihan ni harus membiasakan amal-amal yang baik. Uh, supaya akhlak-akhlak yang baik ini yang yang baik ini menjadi malakah uh, menjadi tabiat bagi kita yang kedua uh, baik pertanyaan kedua ini tanpa nama tunggu ya karena via wa <coughs> uh, apa sajakah hal-hal yang membatalkan puas pahala puasa Uh, misalkan telefonan, chattingan, jalan-jalan sore. Apakah itu membatalkan puasa? Jadi uh, dalam berpuasa ada yang membatalkan puasa. Kalau yang membatalkan puasa, uh, memasukkan sesuatu dalam rongga terbuka, dalam mulut, dalam hidung, dalam telinga, uh, dalam uh, dubur dan kubur. Uh, kemudian uh, berhubungan badan uh, murtad ini membatalkan puasa. puasa kemudian ada juga yang membatalkan pahala puasa hmm. uh, membatalkan pahala puasa artinya puasanya tetap sah tapi pahalanya di akhirat dia, dia tidak, tidak dapat nah, ini ada beberapa perkara melakukan hal-hal yang memang makruh dari sisi puasa walau dia sebenarnya adalah haram berdusta kemudian sumpah palsu kemudian melihat sesuatu dengan syahwat jadi kalau misalnya tadi di pertanyaan teleponan, chattingan ini kalau memang dengan lawan jenis ya. membangkitkan syahwat ini menghilangkan pahala puasa sebenarnya semua hal-hal yang mubah, yang menyenangkan Uh, dalam puasa yang menjadi menyenangkan, ya, yang memang bukan ibadat uh, ini memang berpengaruh kepada berkurangnya pahala puasa. Kalau JJS itu bagaimana, tuh? Ini ada JJS jalan-jalan sore Kalau memang tidak ada hal-hal yang memang diharamkan, saya jalan sama-sama uh, ikhwan. Uh, tidak ada melihat hal-hal yang memang terlarang, memang eh, tidak mengapa, tapi tetap. Uh, kalau misalnya beli bukaan sore itu kan mupak-pak mupa orang. ah, ya, ya, hati hatilah Hati-hati kalau memang sempat uh, melihat, uh, melihat dengan dengan pandangan yang memangkikan syahwat, ya, pahalanya hilang. Nanti kalau mau jalan-jalan sore harus pakai kacamata hitam <laughs> Baik, uh, selanjutnya Um, uh, mungkin ini sejenisnya tadi juga bagaimana hukum buka puasa bareng antara ikhwan dengan akhwan yang ini kan ngetrend sekarang tunggu ya yeah. bahkan mungkin dua hari ataupun tiga hari kemudian tuh sudah di booking <laughs> ini bagaimana cara kita menyikapinya ini ini yang pertama uh, berkumpul antara lawan jenis tanpa didampingi oleh mahram Ini hukumnya adalah haram. Tapi kan tadi katanya bila ada syahwat. Kalau enggak ada syahwat ni, kalau ramai-ramai kan enggak ada syahwat ya? Uh, walau tanpa syahwat, kalau memang dah berkumpul, ini haram juga. Walau tanpa syahwat. Meskipun pakai cadar. Walau demikian, walaupun pakai cadar. Uh, itu kalau kalau khuluah. Kalau khuluah, memang tidak ada mahram. Wanitanya tidak banyak. Karena kalau banyak wanita, laki-lakinya satu ini bukan bukan khuluah. Hmm. kan kalau misalnya buka puasa itu kan bisa kawan-kawan SMA dulu kan banyak perempuan ya, banyak laki-laki. Tapi walaupun tidak masuk dalam keluhan yang diharamkan, ini kalau kalau memang dekat-dekat kali ada pandang memandang, ini bisa juga terjatuh ke dalam ke keharaman. Kau, misalnya caranya itu gimana pakai tabing itu? <laughs> Sebenarnya kalau untuk ibadat bulan puasa ini adalah bulan ibadat. Jadi hal-hal demikian -hal itu tidak ada nilai ibadatnya ya. Hal-hal hmm, yang memang uh, berbau pergaulan-pergaulan uh, bebas ini tidak ada unsur ibadatnya. Ini. Lebih baik dijauhi. So, ini kan Kalau memang uh, ajak puasa bareng eh, sesama sesama wanita ya ataupun yang laki-laki sama laki. Kenapa harus harus ber harus kumpul satu meja eh, antara wanita dan perempuan? Baik, uh, selanjutnya bagaimana hukum membaca Al-Quran di mik masjid atau menasa? Mungkin ini pertanyaannya lebih ke bagaimana cara kita menyikapi ya, karena mungkin tahun lalu ada pendapat demikian ini bagaimana? Sebenarnya uh, di dalam bulan Ramadan kita memang dianjurkan untuk banyak-banyak membaca Al-Quran ia ya, salah satu nama uh, bulan Ramadan adalah syahrul Quran ya. Uh, karena diturunkan Al-Quran di dalam bulan Ramadan. Kemudian ah uh, dituntut juga sama kita untuk banyak membaca Al-Quran Al -Quran ya. di bulan Ramadan. Tetapi uh, ibadat kita ini memang uh, tidak boleh mengganggu orang lain. Hmm Apapun ibadat kita uh, tidak mesti dalam bulan Ramadan saja. Ya ya. Dalam sehari-hari dalam bulan yang lain juga tidak boleh uh, kita beribadat tapi mengganggu orang lain kecuali hal-hal yang memang uh, sudah memang menjadi ketentuan, uh, misalnya seperti azan, ya, selepas harus dibesarkan uh, tidak mau tidak peduli apakah ni ada orang terganggu atau tidak. Uh, sedangkan membaca Al-Quran uh, ini kalau memang mengganggu orang lain dilarang. Ini kalau terganggu. Meskipun bukan di mic berarti tunggu ya. Ah, wala wala bukan tempat mic. Di kita di di, di di rumah, di kamar, satu kamar. Kawan sedang tidur. Kita baca Al-Qur'an besar-besar. Jam 3 malam misalnya. Kawan tidur, besok dia ada kerja, mau berbagai macam kegiatan. Terganggu tidurnya. Ini berdosa kita. Kalau dalam masjid gimana tunggu? Dalam masjid kan uh, bulan puasa ada yang baca Al-Qur'an, ada yang kadang-kadang solat sunat. Itu gimana? Karena yang baca Quran kadang semangat bacanya besar-besar. Kalau sampai besar kali hingga terganggu, besar juga. Uh, dilarang juga. Sampai terganggu orang-orang orang yang beribadah, orang yang bersalat. berarti ini uh, apa? Kalaupun ada larangan baca Quran di mik uh, malam Ramadan itu berarti dikarenakan mengganggu orang lain gitu. itu itu kan tergantung masyarakatnya ya. kalau misalnya masyarakatnya setuju itu bagaimana apa tapi harus dijaga yang baca Al-Quran ini harus yang benar karena banyak di lapangan kita lihat anak-anak baca anak baca Al-Quran dengan bacaan yang rusak ini ya udah gede-gede gede gede kopi akhirnya ini semuanya yang mendengar ini kan kalau tidak membenarkan ini kan berdosa semua hmm. harus dipilih lah siapa siapa saja yang boleh membacanya jangan sampai dibaca dengan bacaan yang tidak benar. Jadi kalau memang ada potensi mengganggu orang lain, ini memang secara agama tidak dibenarkan. Kalau memang mengganggu, ya yang tidak dibenarkan. Baik para muhibbin, terima kasih telah uh, menemani kami dalam madrasah Ramadan pada sore yang berbahagia ini. Terus saksikan madrasah Ramadan setiap pukul 5 sore hingga pukul 6 sore menjelang berbuka puasa. Semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan ibadah kita dalam bulan Ramadan ini dan kita menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa. Terima kasih Tunggu telah menemani kami di acara Madrasah Ramadan hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan ibadah kita bersama. Amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa